unboxing. Kiriman dari BGM Bapak Galak. Kiriman sampai sore tadi, kemudian ketika saya tidak di rumah ditaruh di atas helm, tapi dia WA karena HP saya cas tahu gunting baru. Gunting lagi. Packingnya sudah kayak mumia aja nih. Boot masih oke. Coba kita iris. Fresh, masih fresh. Satu lagi. Set deh sebegininya. Masih seger, bagus, matanya masih bagus. Ini saya lupa ngirimnya hari apa. Ini sampai tadi sore,
ketika saya di kebun, kemudian ditaruh di atas helm saya, dipoto, dikirim ke saya sama kurirnya. Ini nggak usah dicolek lagi, udah kelihatan seger. Ini udah saya colek seger. Oke, terima kasih Cah.